Chi'n iawn, boys, chi'n cool iawn, yn chilled iawn fyna. Boys cool, dyn ni. Boys cool iawn, reit. Diolch yn Derwyddon Dr Gonzo. Album Stonk, llynau, di gael adolygiadau gwych. Hapus? Dan. Ideal. Nath e, gyn i weld, rhestr fer album gorau'r flwyddyn yn gwobr rap, ag yn y selar fan hyn, album y flwyddyn. Waw. Hapus gyda'r adolygiad yma, gen i weld, dyma ni o'r diwedd album Derwyddon Dr Gonzo, a chewch chi mo'ch siomi, cymysgedd o gerddoriaeth ska, afrobeat a funk, casgliad gwych o ganeuon. Da bat na di, sbia, maen nhw wedi gadael fi allan o llun. Ydyn nhw? Maen nhw jyst i gael... Gei di gwyno, os maen nhw'n gwylio. Fair o di. Hapus gyda'r album, pwy nath gynnyrchu'r album? Crisi. Ia, nath ni'n eich bach efo Dave Ranch yn Bethesda. A rhan fwyaf efo efo Chris Jenkins lawr yn Gaerdydd. Right. So wedi gweithio efo Subfurry Animals a bobl fel ond... Na, nath ni weithio'n galed yn efo, da ni... Nath ni ddim gweithio'n galed yn efo, ond da ni dal yn hapus efo. Hapus bod chi'n cael clod am y stwff chi'n recordio yn ogystal â stwff byw, achos un o'r bandiau byw gorau yng Nghymru, sy'n ni'n gweud? O, stopio ar hyndian. Gen i weld, gen i weld fan. Ond ia, mae'n gret ydi. Yndi, na, da ni'n fatha enjoyo chwarae'n fyw, so mae'r step yna o chwarae'n fyw i trio cael yr un sort of atmosffer yn y studio. Mae'n reit anodd i gael, ond... Ie. Nath ni weithio allan adrodd o. Anodd cael pawb at ei gilydd, achos pawb yn colegau nawr. Yndi. Ond mae 3 o'n ni fyny yn y gogledd a 5 yn Gaerdydd a dwi'n Llundain, so mae reit anodd yn ystod tymor i... Mae fatha polar bears yn y gogledd a penguins yn y de, ni mae jyst annog i ffwrdd i gilydd. O rhan gigiau dros yr haf, chi'n mynd i fod yn festival? Dan. O, diolch yn fawr, so... Sbiti, ie. Gyda pobl enfawr, nid chi'n chwarae llynedd gyda NERD ag ati, ond tro yma Prodigy, Dizzy Rascal. Mae Dewi'n ffrindiau gorau efo Pharrell, wan, so... O'n i'n gweld chi'n ffrindio Facebook? Ie, da ni'n ffeindio gwewn. Na, Di Pharrell mewn Facebook? Nath o reid rifo i fi, nath o reid, ti isio collaboratio rhywbryd, dor o ring, ie. cool. Swn i'n cadw llygad barcud o'n rhaid. Fo, nath ofyn am ddybr fi, ie. O, waw. Ci bach efo. Sy'n trwstio fo. O ran Ed gyda chi nawr, sut nath chi gydweithio gyda Ed? Ti'n just gweld ar y stryd, dwi'n meddwl, O, Drian. tramp bach. Dwi'n meddwl. Lle ma Ed, sori. Iawn Ed? Dwi'n hapus, dwi'n hapus. Reit, cwpl o ffeithiau amdanoch chi fan hyn nawr. Cafodd y gan chafiach i chyfansoddi'n reiddiol gan brosiect cerddorol 3 aelod o'r Derwyddon o'r enw Nana Moon tra'n yr ysgol. Ydy yn wir? Yndi, yna wir. Wel, bongo mag oedden nhw'n ei ddechrau. O, lyflu. Ond, ie. Be ddigwyddodd i Nana Moon? Pwy oedd yn Nana Moon? Fi, Dewi a Cai. A wedyn oedd Derwyddon yn neud thing nhw hynna nefyd, ond nathon ni... Be nath ddigwydd oedd, Byw iawn? Derwyddon, te? Be nath ddigwydd oedd, iawn? Oce. Ond na Battle of the Bands, iawn. Ond Nana Moon yna, ie. A Derwyddon yna, a nathon ni llyfu llawr efo nhw. A nhw'n dau byd, ie. So nathon nhw just give up ar nhw. Llyfu llawr? Ti'n siŵr na dyna di? Ci bach. Geiriau, ti'n siŵr hwnna? Ie, reit, Nana Moon wedi mynd, ond ffaith arall, ydy hyn yn wir. Hoff weithgareddau boys yw'n neidio mewn i lynnoedd ac afonydd pa aelodau? Ci mewn ffretwel, mae'n llwyth o blaneta. Ie? Ie, definite ci on. Oce, diolch i Gwilym o'r bandana am y ffeithiau yna.